Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyyu ba'dahu amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada minggu ini kita akan masuk kepada bab 36 daripada buku Fikih Doa dan Zikir daripada Syekh Abdul Razak. Jadi bab ke-36, penjelasan kekeliruan zikir menggunakan nama tunggal, baik menyebutkan nama jelas maupun kata ganti. Jadi ada kekeliruan zikir menggunakan nama tunggal, tidak kira menyebutkannya secara nama jelas maupun kata ganti. Jadi Syekh akan menyambung kepada pembahasan dalam kitab ini. Adapun pembicaraan pada pembahasan terdahulu berkenaan dengan penjelasan keutamaan kalimat tauhid la ilaha illallah, bahawa ia adalah sebaik-baik zikir yang digunakan orang-orang berzikir terhadap Rabbnya. Jadi sudah lepas pada bab-bab yang terlalu bahawa kalimat la ilaha illallah itu adalah sebaik-baik zikir dan seutama-utama yang diucapkan lisan-lisan mereka. Ia adalah kalimat yang mudah lafaznya dan agung maknanya. Keperluan manusia terhadap kalimat ini merupakan keperluan yang paling tinggi. Jadi maksud keperluan di sini adalah adil kepada diri sendiri, iaitu tiada Tuhan selain daripada Allah yang berhak disembah. Jadi kepentingan mereka terhadapnya merupakan kepentingan yang paling tinggi, bahkan keperluan dan kepentingan mereka kepadanya lebih besar daripada keperluan dan kepentingan mereka terhadap makanan, minuman, pakaian dan kepentingan mereka yang lain. Jadi kalimat la ilaha illallah ini lebih utama daripada hal-hal duniawi, kerana kalimat ini memberikan perlindungan kepada orang yang beriman kepada kalimat ini, perlindungan dunia dan akhirat. Oleh kerana manusia bahkan alam seluruhnya memiliki kepentingan terhadap kalimat la ilaha illallah sampai tak ada penghabisan dan tidak pula batasan, maka ia menjadi zikir yang paling banyak keberadaannya, paling mudah didapatkan, paling agung maknanya dan paling hormat kedudukannya. Walaupun demikian, sebahagian orang yang awam dan tidak tahu tentang hal ini berpaling daripada kalimat la ilaha illallah dan menuju kepada doa-doa yang tidak pernah diajarkan oleh Rasulullah SAW ataupun yang dikatakan kepada doa-doa bid'ah. Zikir-zikir ada yang diada-adakan, yang tidak terdapat dalam Al-Quran maupun As-Sunnah. Tidak pula dinukil dari seseorang di kalangan salaf, generasi terdahulu umat ini. Jadi di antara hal itu adalah apa yang dilakukan sebahagian tarikat dari kalangan tasawuf sehubungan dengan zikir-zikir mereka, di mana mereka berzikir dengan menyebut nama Allah secara tunggal, iaitu dengan mengatakan Allah, Allah. Mereka mengulang-ulang lafaz Allah. Terkadang pula sebahagian mereka menggantikan kalimat Allah itu dengan kata ganti seperti hu, yang secara berulang-ulang. Lalu sebahagian mereka berlebihan hingga menjadikan zikir berupa kalimat tauhid la ilaha illallah yang sepatut dizikirkan untuk orang awam, zikir menggunakan nama tunggal untuk orang khusus dan zikir menggunakan kata ganti untuk orang paling khusus. Sebahagian mereka mengatakan la ilaha illallah untuk orang-orang beriman, Allah untuk orang-orang arif dan hu untuk orang-orang yang telah mencapai hakikat. Ini sebahagian daripada tarikat-tarikat yang salah, yang tidak diajarkan seperti apa dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Ada pula mereka lebih mengunggulkan zikir menggunakan nama tunggal atau kata ganti atas zikir menggunakan kalimat la ilaha illallah, yang mana Rasulullah SAW telah sifatkan sebagai zikir yang paling utama yang seharusnya diucapkan daripada orang yang beriman.
dan bahawa itu adalah seutama-utama perkataan yang sepatutnya diucapkan dan para nabi sebelumnya. Jadi telah berlalu pula bersama kita sebahagian hadis yang menunjukkan hal seperti itu. Ditambah lagi, zikir menggunakan nama tunggal atau kata ganti seperti hu tidaklah disyariatkan dalam Al-Quran dan Sunnah, serta tidak diterima dari seseorang di kalangan salaf umat ini. Akan tetapi, ia hanya dibunculkan oleh satu kaum di antara orang-orang sesat dari generasi belakangan, tanpa hujah, tanpa bukti ataupun burhan penjelasan daripada zikir yang mereka sebutkan. Jadi Syekhul Islam Ibn Taymiyah telah mematahkan klaim-klaim mereka itu sehubungan zikir yang mereka ada-adakan ini. Beliau telah menjelaskan pula kerosakan apa yang mereka jadikan sebagai dalil untuk mendukung dan mengukuhkan zikir tersebut. Ibn Taymiyah berkata, terkadang sebahagian penulis tentang tarikat menyebutkan pengagungan zikir tersebut dengan dalil perasaan, terkadang berdasarkan akal dan terkadang pula berdasarkan nukilan dusta. Sebahagian diriwayatkan oleh sebahagian mereka bahawa Nabi Muhammad SAW telah mengajarkan kepada Sayyidina Ali. Jadi kita mengetahui bahawa setelah Rasulullah wafat SAW, segala ilmu telah Rasulullah sampaikan kepada semua orang secara umum. Tidak pernah Rasulullah mengajarkan beberapa ilmu ataupun sesuatu ilmu itu secara khusus kepada seseorang sahaja. Tidak ada. Jadi di sini mereka nukilkan bahawa Rasulullah telah mengajarkan Sayyidina Ali bin Abi Talib untuk mengucapkan Allah, Allah, Allah ataupun hu, hu, hu. Nabi SAW mengucapkannya 3 kali lalu memerintahkan Ali untuk mengucapkannya 3 kali. Ini adalah nukilan yang tidak berlandaskan kepada sumber Al-Quran dan juga Sunnah. Sungguh ini adalah hadis palsu berdasarkan kesepakatan ahli ilmu tentang hadis. Hanya saja yang diajarkan Nabi adalah zikir yang telah dikenal dinukil darinya. Lalu puncak dari zikir adalah la ilaha illallah, bukan hu, hu, hu. Ia adalah kalimat yang beliau yang baginda SAW tawarkan kepada pakciknya Abu Talib ketika menghampiri kematian. Lalu Rasulullah SAW bersabda, Ya am, qul la ilaha illallah, kalimatan uhaju laka biha indallah. Wahai pakcikku, ucapkanlah la ilaha illallah, satu kalimat yang aku jadikan pembelaan bagimu di sisi Allah. Rasulullah SAW juga bersabda, Inni la'alamu kalimatan la yaquluha 'abdun 'indal mauti illa wajada ruhuhu laha rauhan. Sungguh aku mengetahui satu kalimat yang tidaklah seorang hamba mengucapkannya menjelang kematiannya melainkan rohnya mendapati untuknya kehidupan. Jadi saat kematian sebaik-baik ucapan adalah la ilaha illallah, iaitu menjelang mautnya seseorang roh itu akan mendapati kehidupan yang baru. Rasulullah juga bersabda, Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Barang siapa akhir ucapannya la ilaha illallah, niscaya dia masuk syurga. Rasulullah juga bersabda, Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum 'ala Allah. Jadi aku diperintah untuk memerangi manusia sehingga mereka bersaksi tidak ada yang berhak disembah melainkan Allah dan bahawa Muhammad SAW itu adalah utusan Allah. Apabila mereka melakukan hal itu, niscaya darah-darah mereka dan harta benda mereka terpelihara dariku kecuali kerana haknya, dan perhitungan mereka diserahkan kepada Allah. Jadi hadis-hadis yang semakna dengan ini, yang sama makna dengan ini sangat banyak sekali. Kemudian kemudian Ibn Taymiyah berkata,
Adapun zikir dengan menggunakan nama tunggal seperti hu tidaklah disyariatkan dalam keadaan apapun. Tidak ada dalam dalil-dalil syar'i keterangan menunjukkan disukainya hal itu. Adapun anggapan sebahagian ahli ibadah yang salah faham terhadap firman Allah, katakanlah Allah, lalu tinggalkan mereka, dan mereka mengira yang dimaksud adalah mengucapkan nama ini, maka sungguh itu adalah kekeliruan yang nyata. Sekiranya mereka mencermati ayat sebelumnya, nescaya akan jelas apa yang dimaksudkan daripada sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ إِذْ قَالُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ عَلَى بَشَرٍ مِّن شَيْءٍ قُلْ مَنْ أَنزَلَ الْكِتَابَ الَّذِي جَاءَ بِهِ مُوسَى نُورًا وَهُدًى لِلنَّاسِ تَجْعَلُونَهُ قَرَاطِيسَ تُبْدُونَهَا وَتُخْفُونَ كَثِيرًا وَعُلِّمْتُم مَّا لَمْ تَعْلَمُوا أَنْتُمْ وَلَا آبَاؤُكُمْ قُلِ اللَّهُ ثُمَّ ذَرْهُمْ فِي خَوْضِهِمْ يَلْعَبُونَ. Mereka tidaklah menghormati Allah dengan sebenar-benar penghormatan ketika mereka mengatakan Allah tidaklah menurunkan kepada manusia sesuatu pun. Katakanlah, siapakah yang telah menurunkan Alkitab yang didatangkan oleh Musa sebagai cahaya dan petunjuk bagi manusia? Lalu kamu jadikan ia sebagai lembaran sebahagiannya kamu tampakkan dan sebahagian besar lainnya kamu sembunyikan. Dan diajarkan kepada kamu apa yang belum diketahui oleh kamu dan bapa-bapa kamu. Katakanlah Allah, yakni katakanlah Allah yang menurunkan Alkitab yang dibawa oleh Musa. Ini adalah perkataan sempurna. Kalimat yang dimulai dengan isim terdiri dari pokok kalimat dan pelengkapnya. Hanya saja kalimat pelengkapnya dihapus kerana kalimat pertanyaan telah menunjukkan kepada jawapan. Qiyas ini berlaku secara menyeluruh pada yang seperti ini dalam perkataan bangsa Arab. Lalu beliau rahimahullah menyebutkan contoh-contohnya hingga beliau berkata, telah tampak berdasarkan dalil-dalil syar'i bahawa hal itu tidaklah disukai, yakni zikir menggunakan nama tunggal seperti hu atau Allah bukan dalam kalimat sempurna. Begitu pula berdasarkan dalil-dalil akal naluriyah, kerana nama tunggal tidaklah memberi keimanan ataupun kekufuran, tidak petunjuk mahupun kesesatan, atau ilmu mahupun kebodohan. Hingga beliau mengatakan, oleh kerana itu para pakar tentang bahasa Arab semua bahasa lainnya telah sepakat bahawa nama tunggal tidak layak bila tidak diberi penjelasan, dan ia bukan kalimat sempurna serta bukanlah pembicaraan yang berfaedah. Atas dasar itu, ketika sebahagian orang Arab mendengar seorang muazzin yang berseru, Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, aku bersaksi bahawa Muhammad yang Rasul Allah, maka dia berkata, apa yang beliau lakukan? Kerana ketika muazzin itu memberi harakat fathah pada kata Rasulullah, maka berubah menjadi sifat. Maka secara tabiatnya orang Arab tersebut menuntut penyampaian berita yang memberi manfaat. Namun sang muazzin telah salah ucap. Sekiranya seseorang mengulang-ulang lafaz Allah sejuta kali, tetap tidak menjadikannya sebagai orang beriman. Dia tidak berhak mendapatkan pahala dari Allah dan tidak pula syurganya. Jadi ini menurut beberapa pendapat. Kerana orang-orang kafir bersama seluruh agama menyebut nama Allah tersebut, sama saja mereka mengakui keesaannya ataupun tidak. Sampai ketika Allah memerintahkan kita menyebut namanya seperti firman-Nya, "Fakulu mimma amsakna 'alaikum wadhkuru ismallahi 'alaihi." Makanlah dari apa-apa yang Dia tangkap untuk kamu dan sebutlah nama Allah atasnya. وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ. Dan janganlah kamu makan apa yang tidak disebutkan nama Allah atasnya.
Fasabbih bismi rabbikal azim, maka bertasbihlah dengan menyebut nama Rabbmu yang agung. Surah Al-Waqiah ayat 74. Dan ayat-ayat seperti itu, maka cara penyebutan namanya adalah dalam kalimat sempurna, seperti dikatakan Bismillah dengan nama Allah, atau Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, atau Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi, dan yang sepertinya. Sungguh tidak pernah disyariatkan menyebut nama tunggal saja, dan ia tidak menghasilkan perlaksanaan terhadap perintah, tidak menghalalkan buruan maupun sembelihan, dan tidak pula selain itu. Sampai kemudian beliau rahimahullah berkata, menjadi jelas berdasarkan apa yang kami sebutkan bahawa menyebut nama tunggal tidaklah disukai, apalagi ia menjadi zikir khusus. Dan lebih jauh lagi menyebut kata ganti, iaitu lafaz huwa, kerana lafaz ini secara tersendiri tidak menunjukkan kepada perkara tertentu. Bahkan ia sesuai apa yang ditafsirkan oleh yang disebutkan atau diketahui, sehingga maknanya tergantung kepada apa yang dimaksudkan oleh orang yang mengucapkannya dan terkait dengan niatnya. Sehingga beliau mengatakan, maksud dalam hal ini iaitu bahawa yang disyariatkan dalam zikir kepada Allah adalah menyebutnya dalam kalimat sempurna, dan ia yang disebutkan kalam, pembicaraan memberi makna sempurna. Inilah yang memberi manfaat bagi hati, menghasilkan ganjaran dan pahala, mendekatkan kepada Allah, pengetahuan Allah, kecintaan Allah, rasa takut kepada Allah, dan selain itu dari tuntutan yang tinggi serta maksud-maksud yang mulia. Adapun mencukupkan pada lafaz tunggal baik berupa nama ataupun kata ganti, maka ini tidaklah memiliki sumber. Terlebih lagi jika ia menjadi zikir orang-orang yang khusus atau orang-orang arif. Bahkan ini adalah sarana mengarah kepada bid'ah dan kesesatan, penghantar menuju gambaran-gambaran rosak yang merupakan keadaan kelompok ilhad iaitu ateis, dan ittihad yang meyakini kesatuan Allah dan makhluk. Ini dari agama ada dua pokok. Kita tidak menyembah kecuali kepada Allah, dan kita tidak menyembah kecuali berdasarkan apa yang Allah syariatkan. Kita tidak menyembah Allah di atas bid'ah. Demikian pernyataan beliau. Di dalamnya terdapat penelitian dan penjelasan yang tidak meninggalkan ruang bagi keraguan dalam perkara ini. Sungguh kebenaran itu sangatlah nyata. Jadi sungguh betulnya mereka itu terhadap zikir, sungguh salahnya mereka itu terhadap zikir-zikir yang diada-adakan ini, yang mana tidak memiliki sumber dalam agama Allah, tidak pula memiliki asas dalam syariatnya, serta sikap mereka meninggalkan yang berlawanan dengannya dari sunnah-sunnah yang sahih, serta zikir-zikir yang disyariatkan. Benar-benar menggelitik bagi seorang Muslim untuk melontarkan pertanyaan-pertanyaan, apakah yang mendorong mereka untuk berpaling dari petunjuk Nabi SAW dan meninggalkan sunnahnya, lalu menuju kepada perkara yang tidak diturunkan oleh Allah penjelasan tentangnya. Jadi zikir-zikir yang tidak ada dalil dan penjelasan tentangnya dalam syariat, dan membesarkan urusannya seraya meremehkan urusan doa-doa nabawi serta zikir-zikir yang disyariatkan, yang mana biasa diucapkan oleh penghulu seluruh ciptaan iaitu Rasulullah SAW. Jadi sebaik-baik para nabi dan utusan, imam dan tauladan, orang-orang yang taat dan berzikir, semoga salawat Allah dan salamnya serta keberkahannya dilimpahkan kepada beliau, kepada keluarganya dan sahabat-sahabat semuanya. Jadi begitulah. Pada bab ini zikir Allah itu tidak digalakkan ataupun malah jauh sekali. Jadi sebaiknya adalah kalimat la ilaha illallah. Jadi mudah-mudahan kita mendapat raih keberkatan dan manfaat dalam bab yang 36 ini. Mudah-mudahan Allah memberikan keberkatan dan pemahaman dalam mengucapkan zikir-zikir yang diajarkan oleh Allah dan juga Rasulullah SAW. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.